Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Nawr-aq garma khoerkanr mae laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 6 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar-aq garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawr-eu gar maqle keuv nya laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, tsawrhaq ghawqmya ghaq Miqyaer-aq garma maqdanr-eu gar dur-eu tsanr, garma bae-eu nga laer aer-eu mae. Heu-aq ghaq zalar paq-aer ghae-eu jeq pyeufmae. Aerkhawf, dawq heu-aq Miqyaer-euq yaerdawq naeq-aer maqtsaq-a. Ngaerdzaeq, Miqyaer nawq-anr aqjox-aer bidaef-eu laer bae-euq nga laer maqghov shaw nya-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq yaerbof yawshuif lafkhoer, Miqyaer nawq-anr garma tsovnaeq-eu maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer nawq-anr garma bipyeuf ir-euq mae. Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 16 lafkhoer, Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar-aq garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu daef-eu jeq khawf ngeur ma laer aernaeq-euq mae. Aqyawf-aq, aqdui Aqda Miqyaer jawrgar lekeuv nya-eu garma pyeuf-awr, mqtav mirkhanq-eu guiqlanq yawdzanr pyeufmae. Khoer-aq, Miqyaer-anr nae oe-euq yawmuiq jawrshar dov-eu jeq hawr-eu, Yeqsur shir-awr bibaf panq-awr ghofdaef lar-euq uqtaf, aqdui-euq gharduq mrluiv-euq garnae oe-euq guiqlanq mae. Yeqsur aqyawf aqdui-anr kakhof-awr, Aqda Miqyaer jawrgar sheuqjiv naeq-euq mae. Nymq-mr aqdui aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu ma. Teumirnae aqdui-aq, iqbaxzaq deuq Miqyaer jawrgar bile nya-eu garma pyeufma. Teubaqda mirnae, nawr ghaqkhaer sanqbof lafkhoer yagui-euq mae. Khoergar Kalizaq armur garma khoerpaw laer aertaq-euq gar yamawr-euq mae. Aqdui garma khoerkanr pyeuf ir-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nawr garma khoerkanr pyeuf garnae, aqjeq mirnae garma-anr parya sharpov-eu la? Khoernav maqtser, Sanqpaq Yeqsur Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 12 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar-aq mirtsaq-euq yawshaef ma. Ngaq-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq-aq, yawzanr-euq lafkhoer maqya can-aer, daef-eu jeq bif-eu yawshaef za taef-a laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, mirtsaq khoertav nawr khawf Yeqsur lof-aer pyeuf-eu mae. Aqdui-euq lafkhoer garma hawr-eu yawzanr lafkhoer yawshaef bya-eu jeq jav-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq yawzanr lafkhoer maqcan, aqdui-aq garma maqdanr-eu tsawrhaq maqngeur. Nawr aqjox-aer janrpaq nga laer maqsiq nya nar-aq, yawshawr saflar-euq lafkhoer nae guiqlanq shar-awq. Khoernar-aq, nawq-euq myavnuiv panlar-awr, nawq-anr garma sheuqghae naeqlaf taef-a. Lormav deuvma 8 deuvzaq 14 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq saflar khar sheuqghae-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer-euq zaq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, maqghov shaw nya-eu lafkhoer nae dawqma sarjax yawoer-anr ghoe-awr nae taqngaeq. Aqjeq mirnae aernar-aq, dawqma sarjax yawshuif danle-euq mae. Heqbyaer deuvma 8 deuvzaq 13, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf garma pyeuf-awr yawtsaq yawdawr jeq pyeuf-eu uqtaf, daef-eu jeq pyeuf-eu Yeqsur Kali naeq-aer tiqsiq tiqshaq taef-aer bipyeuf lar naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-eu yawshaef lafkhoer yawdaef daef-awr, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr lafkhoer nae can-eu ma. Ngamaf garma maqcan banq, Aqjeq mirnae aernar-aq, Yeqsur Kali ngamaf-euq lafkhoer jawr-awr, ngamaf-euq lafkhoer yawdaef daefluf-eu mae. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, Nawr-aq garma khoerkanr pyeufmae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Nawr-aq mirtsaqzaq deuq sharpov luf-eu garma khoerkanr mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, Nawr-aq yawtsaq yawdawr dawq jav-awr nae, Nawr-aq yawzanr lafkhoer jawr-eu Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya-eu tsawrhaq-anr garma shardanr naeq-awr, garma toeqmaeq naeq-eu khoerghaq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, Yawshawr Saflar nawq-eu lafkhoer gar mrluf-awr, nawr Yeqsur Kali-euq garkawv sarkir kamq-eu gharduq aqyawf nawq-eu lafkhoer jawr-awr nae, nawq-eu baoq pyeufmae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf nawq-anr sheuqghae luf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda mirnae nawr yawzanr-euq lafkhoer maqcan-aer, yawshaef bya-eu lafkhoer canluf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf khoertav nuishar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.